Pe domingo jagueromandu'áina guarani ñe'ẽ ára, péa hína pe Constitución rupína jeva mbo'ehára David. Ha péango 1967-pe oike ypy va'ekue pe ñane ñe'ẽ guarani ña upéramo guare Léi Guasu jaguereko va'ekuépe oñemo oñemoneĩ va'ekue 25 de agosto de 1967. Ha pépe akóinte tekotevẽ avei ñamomba'eguasu jahecharamo peteĩ mbo'ehára katupyryete jaguereko va'ekue ñane retãme, jepémo jehekýi ñande apytégui ha'e hetaiterei mba'e ojapo va'ekue. Péva hína mbo'ehára Reinaldo Julián Decoud Larrosa, ha'e péva pe mba'eguasuete omomýi va'ekue. Che mandu'a heta roñe'ẽmi va'ekue mbo'ehára Pedro Molinier ndive upéva pe mba'e rehe, ha he'ími arã che mbo'ehára Decoud Larrosa niko ohaipaite kuatia rehe, ha pe kuatiápe ha'e ombohysýi mba'érepa pe ñane ñe'ẽ guaranígui oiko va'erã ñane retã ñe'ẽ teete, idioma oficial. Ha ha'éngo imarangatu ha osẽ he'i oipota jepá oho hapichakuéra rendápe omombe'u chupekuéra umi kuimba'e kuñakarai iñarandúva upérõ guare oikóva hendie oikuaa chupe ha he'i chupekuéra peẽ piko ndikatuichénai pemoirũ ko mba'e jerure jejapóta umi oñembyatýtava hína ojapo hag̃ua peteĩ léi guasu pyahu ñane retãme g̃uarã. Ha pépe oñepyrũ hikuái omboguapy herakuéra ha umi tapichakuéra réra reheve ha'e oho ha omog̃uahẽ pe mba'e jerure guasuete Asamblea Nacional Constituyente-pe. Ha upévango pépe ijaty va'ekue omoñe'ẽ ha tekotevẽ pépe ñamyesakã peteĩ mba'e he'ími che Molinier ndaha'éiko upéramo ojehayhupáva hese. Oĩ heta hembiajeguarúva gueteri ha upévarengo pe ha'e ojerure va'ekue nosẽi pe ojerure haguéicha. Ha'e ojerure oiko hag̃ua guaranígui idioma oficial. Ha amo hapópe osẽ ha oiko ichugui idioma nacional. Ha pe oñemoneĩva ikatu hag̃uáicha ojepuru ñane retã ñe'ẽteetéramo, idioma oficial ramo, pe español. Jepémo upéicha, pe oñemomba'eguasúva upe guive, umi léi guasu ymaveguarépe ndaipóri va'ekue voi mandu'a guarani rehe, ha pe 1967 guive oiko pe guarani ñemomba'eguasu ja'e chupe. Artículo quinto, ha upéi oĩ jey kuri ipahávoty, artículo 92 he'íva España ñe'ẽme, El Estado protegerá la lengua guaraní y promoverá su enseñanza, evolución y perfeccionamiento. Ha umi mokõi rehe osẽ ha péva oñemboajékuri, oñemoneĩkuri ha oñepyrũ ojepuru ñane retã tuichakue javeve el 25 de agosto guive. Ha péva oiko va'ekue upe riréma, 1979 rupi oĩma pe ñomongeta, upéramo oĩ va'ekue peteĩ Asociación de Profesores de Lengua Guaraní del Paraguay, omoakãva mbo'ehára Pedro Molinier ha upépe ojejeruréma va'ekue voi pépe oĩva he'i hikuái mba'ehápe ndajahekái peteĩ ára ikatutahápe ñamomba'eguasu térã jahecharamo ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha péa ojehúkuri 1979 ha 1983 guive ae oñepyrũ pe ojegueromandu'a. Ha pépe ko'ag̃aite peve pe ñande jahecharamóva hína 25 de agosto, Día del Idioma Guaraní. Jepémo oĩ jeýkuri ndahi'aréi he'íva ko'ág̃a pe léi pyahu jaguerekóva 1992 guare, pépe oikóma guaranígui ñane retã ñe'ẽ teete castellano yke rehe, ha pe oñemonoĩkuri el 25, el 20 de julio de 1992, pa oĩ he'íva upe mba'ehápe noñembohasái el 20-pe. Ág̃a amo ipahápe opyta kóva ha'égui pe ára ypykue ja'e chupe guarani oike hague pe léi guasúpe. Ha pépe oĩ hína pe mandu'ami ikatu jajapo ko árape pe ñane ñe'ẽ guarani rehegua ha upekue vai ñamomba'eguasu hag̃ua karai Reinaldo Decoud Larrosa ha'éva avei ko licenciatura en lengua guarani mopu'ãhare. Ha'e omoñepyrũ va'ekue pe guarani mbo'ehára mbo'esyry Instituto de Lingüística Guaraní del Paraguay, ko'ág̃a ogueraháva héra. ha hérava Idelguápe ojekuaáva, ha pépe omoñepyrũ ha'e 1972-pe. Ha umi pépe oĩ va'ekue heta umi pépe oñemoarandu va'ekue oiko va'ekue chuguikuéra mbo'ehára ohasapaite ISL, Instituto de Lenguas-pe pe aty peteĩháme. Péango oñepyrũkuri 1973 oñemoneĩ ha oñepyrũ ha pe omopu'ã va'ekue hérava Reinaldo Julián de Cola Rosa upéramo omano ha ndikatúikuri ha'e omoñepyrũ pe hembiapo tuichavéva ha'éva hína ko licenciatura en Lengua Guarani moñepyrũ. Ha jaikuaaháicha pe ary ohasa va'ekue pe 2024-pe ñambotýkuri ñande opa ary, 50 años, ko ñane licenciatura hekoveha ha heta tapicha iñarandúva ikatupyrýva osẽ jepe upégui ha omyasãiva ko'ag̃aite peve ñane retã tuichakue javeve pe ñane ñe'ẽ guarani, ñande reko Paraguái. Upéicharamo ja'évo de Cruz La Rosa ja'e avei hína Convención Constituyente ha Guarani oike hague pe Léi Guasúpe, upéi oñemoñepyrũ pe Profesorado de Lengua Guarani ha Licenciatura en Lengua Guarani oñepyrũ 1974. 73-pe oñemoneĩ ha 74-pe oñepyrũkuri tapichakuéra oñemoarandu upépe. Ha umi apytépe oĩ va'ekue ápe ombo'e va'ekue mbo'ehára Selva Duarte Franco, mbo'ehára Pedro Moliniers, oĩ va'ekue avei peteĩ japonés oñe'ẽkuaa guaraníme, che aikuaa jepe chupe, hérava omanóma ha'e ojehekýima, Munetoshi Shirahama. Ha ha'ekuéra oĩkuri chemandu'a vai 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 hína ág̃a ndajavýi pateĩ once hi'ã che omohu'ãkuri pe aty peteĩháme. Ha upéi ou umi ambuéva ko'ag̃aite peve ajépa. Ha ko'águi ohasa ápe ñane mbo'eharakuéra, mbo'ehára Aníbal, oĩ hína mbo'ehára Inocencia, mbo'ehára Juana, ha umi ahecha apytépe hína, primera upéicha avei ndahechéi ambue. Mbo'ehára Magalí oĩ avei. Avei Magalí, ja apeguare memete hína. Ha upéi katu jahecháta umi okápe omba'apóva, ko árape chemandu'a hína peteĩ atýpe ñaimeha, oĩ mbo'ehára María Elvira Martínez de Campos, oĩ va'ekue ndahi'aréi peve ombo'éva María Eva Mansfeld Agüero, omanóma peteĩva ha'e hína mbo'ehára Ida Genes, ha jahátarõ tapykueve gotyo jajuhúta upépe Rubén Rolandi, Ramón Silva, Tadeo Zarratea, Feliciano Acosta, Natalia de Canese, mbo'ehára Carlos Ferreira, hetaiterei. Mauro Lugo hína ko'ág̃a presidente academia. Avei Mauro Lugo, apeguare hína. Upéicharamo péva ohechauka ñande mba'éichapa ojehecharamo ha oñemomba'eguasu avei umi ápe oñemoarandu va'ekue Instituto Superior de Lenguas-pe. Upéva rehe ko ára guasuetépe tekotevẽ avei ñamomba'eguasu ñande rapykuere. Jaikuaárã moõguipa jaju ha mba'épa pe jajapóva jahávo. Ha ko árape ahecha ko'ápe mbo'ehára Heliodoro oĩma avei heta vy'apavẽ chupe, péva ha'e hína peteĩva oñemoarandu va'ekue ISL-pe ko árape oñeme'ẽ chupe peteĩ jopói guasuete. Ahecha hendive oĩ avei mbo'ehára Norma Cáceres, umíva ha'epaite Instituto Superior de Lenguas Licenciatura en Lengua Guaraníme guare. Upéicharamo ko'ág̃a ahechávo ko'ág̃a mbo'ehára Heliodoro-pe ambojo'a chupe vy'apavẽ ha avy'aiterei hendive pe mba'e guasuete ohupytývare. Oiporãite. Mbo'ehára Heliodora, aguyje, aguyje ndéve ore mbojeroviáre ko árape. Mba'éichapa nde ka'arupytũ? Che ka'arupytũ porãiterei ko apokõindýpe voi avy'a akóinte hína kuri ñamomorãre ñanemandu'áre ñane ñe'ẽ guaranire ha péango ára ha ára jajapova'erã hína ha avy'aiterei avei ko arakuápe ahecháre mba'éichapa omomba'éra'e ñane rembiapo ñandéko michĩmimi. Che nga'u michĩmimi jepérõ ajapo hína ñane ñe'ẽ guaraníre ojehechakuaa avei ha oñemomba'e pe che rembiapo ha avy'aiterei ha chérõ g̃uarã opavavéva che irũnguéra hína heta heta mba'e ojapo guarani rayhuhápe ha guarani ykére. Ha ko'ág̃a chéve g̃uarã hína ñanemokyre'ỹ hag̃ua ikatu hag̃uáicha avei ñaipytyvõve imbareteve hag̃ua ñane ñe'ẽ guarani, jaipuruve hag̃ua, jaipuru porãve hag̃ua, jaipuru porã, jaipuru hag̃ua opa rupiete ha opa mba'erã. Péa hína che péicha ahecha ha avy'a ha aguyje opavavépe che remimbo'ekuéra avei ára ha ára chemokyre'ỹre. Hesehapekuéra hína che añeha'ã gueteri. Ha'e jepi añemoĩtama, asẽtama ko tapéi che ha'e ha upe rire katu che kyre'ỹ jey ahendúre, ahecháre mba'éichapa avei mitãrusukuéra ha mitãkuña, kuñataĩ ha kuñakaraikuéra oñeha'ã avei oñemoaranduve oho ñane guarani ñe'ẽre avei. Aguyje mbo'ehára Eliodoro. Aguyje ndéve aĩ ore pepirũre ápe che remimbo'ekuéra ndive avei roike. Néi, mbo'ehára Juana. Ndaikuaái mba'épa ojehúra che ogue'íntema la che computadora nde ibatería nombohasái. Chéngo che py'a hory jahecháre ikatúre ñañembyaty ha ñañe'ẽ la ñane ñe'ẽme ha ñane ñe'ẽre. He'i haguéicha mbo'ehára David, ko'ápe ko ñañembyatypaite ymave guare ha ko'ág̃a guare avei. Che he'i péango ISL-pe guare ha ore romaña ojoehe mbo'ehára Eliodora ndive ojoapykuérinte ore romohu'ã va'ekue, che raẽ ha upéi ha'e. Ha katu mbo'ehára rire amañáramo ha'e che mbo'eharakuéra. Ha jajuhuhápe térã katu upérupi umi omyakãva térã omosarambíva hína ohasa va'ekue ISL rupi. Che irũnguerakue heta oĩ ha ahendu ahecha jepi Pastora Céspedes he'i, Pastora Céspedes che irũngue. Ha péicha heta ñasẽ va'ekue pe Instituto de Lingüística Guaranígui alguno ha upéi ohasa va'ekue Instituto Superior de Lengua-pe omyakã ha avei ohayhu ha omba'apo ñe'ẽre. Ha hi'ãite ñandéve ñambohasa ko'ã mba'e peichagua mborayhu ñane ñe'ẽre, ñane remimbo'ekuérape ikatu hag̃uáicha ñamongakuaa ko'ẽ ko'ẽre ñane ñe'ẽ. Chéngo amohu'ã mboyve amoñe'ẽsemi peteĩ mbykymi, peteĩ ñe'ẽpoty'i ohaiva'ekue che irũ Juana Zárate de Arce. Ikatúpa? Ikatu, ñahendumi. Ajora che pyti'águi mborayhu hyju ipotĩva, che ruguýre opoñýva nderehe che avañe'ẽ. Che ári opyryrỹi ovevégui omombe'úva temiandu momorãmbýva che kunu'ũ nderehe. Avañe'ẽ porãite Paraguái remoakãhára, hi'ãiténte opa ára reikove orendive, toremoirũ memete, retykýrõ ore jurúgui maymavéva romboy'úgui ne re'ẽ che avañe'ẽ. Aguyje. Aguyje mbo'ehára iporã iporãiterei. Aguyje ndéve. Claudia, ha pe ikatu jaha jeýta che Claudia mbykymi ha jaha jeýta upéicharõ ñande programa jasegi hag̃ua. Claudia Mereles. Oho néi, ajépeicha. Néi, mbo'ehára David, mokõi mba'e ningo mba'e poranduse nde ikatúramo emyesakãmi ore mbo'ehára David. Mba'éichapa mbo'ehára. Néi, Claudia, mba'eteko. Iporãpaite avy'aiterei ñaime haguére atýpe ñañe'ẽ ko ñane guarani ñe'ẽre. Néi, aguyje. Mbo'ehára David, mba'éicha guarani ojererekókuri pe Stroessner oisãmbyhýrõ guare ñane retã? Ha avei, nde ahecha peteĩ artículo ejapókuri osẽti diario kuri kuehe ache osẽ ra'e, pe guarani, guarani ojepuruve ko'ág̃a isarambive ahecha he'i. Upeichaite, ha pe 1900 81, 81-pe che aike va'ekue ISL-pe ha upéramongo mbovymi pépe oĩ va'ekue peteĩnte voi omohu'ã pe mbo'esyry mbohapyha, mbo'esyry mbohapyha peve upéramo. Ha'e héra Octavio Ramírez, avei mbo'ehára heta hendápe oikóva. Ha ore roike va'ekue roike irundy. Ha upéi ohasa umi ára ha upépe romoheñói va'ekue ko Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ha upéramo pépe memete ISL-pe péva pe tenda ojejapohápe ha mba'e umi aty. Ha peteĩva umi atýpe 1986-pe rojapo peteĩ aty tuicháva hérava Seminario sobre Bilingüismo Paraguayo. Ha péva opávo oñemboguapy kuatia rehe umi ñe'ẽ paháramo ajépa umi mba'e tekotevẽ ojejapo ha avei umi mba'e ne'ĩra ojejapóva. Ha umi apytépe romoĩkuri ajépa pe guarani ndojojeihákuri castellano rehe oĩha heta mba'e ne'ĩra ohupytýva ha péva roguerahaka opa henda rupi. Oho umi marandumyasãihára, periodista, umiakuérape oho ambue sãmbyhyharakuéra, directores, jefe, umi oĩ haguéicha ajépa. Ha upéi umi tapicha omba'apóva ñane ñe'ẽre ha ñande reko ha mba'e umíva rehe. Ha peteĩva umíva apytépe ohókuri upéramo omotenonde Ministerio de Educación y Culto upéramo, peteĩ karai héra va'ekue, hérava ndaikuaái omanóva térã nahániri, Carlos Ortiz Ramírez. Ha ha'éngo omoñe'ẽ pe kuatia ha pya'e porã osẽma voi he'i mávape ko ápe ombovyapýva héra ypápe ndaha'éi comunista mba'e. Ha peichahápengo oñepyrũ oñeporandu ápe ha pépe ha ou va'ekue peteĩ ára peteĩ pépe oñemorandúva ISL peteĩ comisario oñemorandúva guaraníme ha'e omohu'ã jepe avei kóva ko ñanembo'esyry hérava Hilario Torres. Ha he'i va'ekue che mbo'ehára he'i che anínte reho ko pyharépe ISL-pe peteĩ ára poteĩ peteĩ viernes pyhare. Ha'e che chupe mba'érepa che? Ha he'i che ohóta hína nde piári Caperucita Roja he'i che. Ha Caperucita Roja el móvil de la policía upéramo pytã ajéva. Ha he'i che chupe mba'érepe upéva he'i che. Ha ojerure niko karai Ortiz Ramírez oho hag̃ua nde piári hikuái ha nde ere hague peteĩ mba'e peteĩ mba'e ndaha'éiva añeteguáva nde japu pe kuatiápe nde rehai va'ekue péva ndaha'éi añetegua he'i. Ha pépe oĩ he'íva nde comunistaha. Ha pépengo apyta ja ni noñandukái che aha ISL apyta. Ha upéingo ohasa mokõi mbohapy ára ha pépe guare peteĩ mbo'ehára avei omanóma hérava Roberto Melgarejo peteĩ árape he'i che ajuhu pe kuatia ojejerurehápe nemoka'irãi hag̃ua he'i che. Che aháma detenido por mba'éicha mbohéra upéramo oguereko peteĩ téra España ñe'ẽme ñamoĩ chéve peteĩ especie de atentado a la paz nunga hína umíva rehegua oúta che umiakuéra hína perturbación a la paz pública péa ha'éma péa ha'e ha upémarõngo he'i che ajuhu he'i che ha añongatu che he'i péa añongatu hína péa nosẽmo'ãi ha péa oĩ aja péicha eku'énte eju ha eho upérupi ndaipóri nderekomo'ãi apañuãi. Ha upéingo ohasa umi ára ha osẽ jey okápe, ha'e osẽ upégui ha oike va'ekue hekovia ojeporeka, ojepoyvi ha ojuhu jey ha onohẽ jey pe kuatia. Ha péva che chemandu'a pe 1988, 88, haimete 89, péva ojehúkuri ha pe ou pe el golpe del 89 ha péa, péa rupi apyta jey py'aguapýpe. Péva peteĩ che, che cherupyty va'ekue. Ha upéi katu oĩ va'ekue upéramo peteĩ ñe'ẽjuasa mbaretéva, ipohýiva, huguýva sapy'ánte, oĩ oñembohérava tradicionalista-pe jehaípe ha aoty académico, ajéva, cientifista oje'e. Ha upépe che chemandu'a heta jey ropu'ã oñakã rehe ha ha'e ojerovia peteĩ senador hérava Genaro Espínola Fariña, ipehẽngue, péva hína peteĩ karai ojehekýima iñarandu, ág̃ante ipohy'imi sapy'ánte, ha'éva hína Basilides Brítez Fariña. Ha ha'e omoakã upéramo peteĩ mbo'ehao hérava Escuela de la Grafía Tradicional para Profesores de Guaraní. Ha oĩva pe APA, pe Ministerio de Educación rovái oĩva. Ha upépe ha'e py'ỹi ha ha'ekuéra ndohechaporãikuri ko ñande ñambo'éva. Oipy'apy chupekuéra pe oñemoambue pe jehai, ymavéngo ojepuru pe C, C ha mba'e. Ha ko'ápe oike la K, pe ñande jaipurúvape, ha upévare oñepyrũ he'i hikuái la K usan los comunistas, he'i. Ha pépe oñepyrũma upéi oúma la ambue mba'e he'i hikuái nahániri upéva oĩ vai avei, ombopochypaitéma chupekuéra pe jehai. Ha peichahápe heta ára péicha ojeiko. Ha ha'ekuéra ñamoĩ chupe oĩ oñembojavégui karai Stroessner-pe ajépa péva heta jey nome'ẽi pa'ũ ikatu hag̃uáicha ija ambuéva ha'ekuérante. Ág̃a peteĩ mba'e tekotevẽ avei ja'e Stroessner oikuaa ha oñemoarandu jepe avei Reinaldo de Cula Rosa-ndi ha de Cula Rosa-pe ha'e heta oipytyvõ va'ekue. De Cula Rosa oikove aja ha upéi hekovia opyta mbo'ehára Almeida Aquino avei heta ára oisãmbyhy va'ekue ko Licenciatura en Lengua Guaraní ISL-pe ha peichahápe che chemandu'a che amohu'ãrõ guare péa tapykueve gotyo hína, péa amombe'úva peẽme ramove hína. Ag̃a 1980-pe, 80 y 73, 72 gui ajéva. Ha ha'e ohómi arã pe mbo'esyry ñemohu'ãme. Ha péicha he'ími arã mbo'ehára Milla, he'i mbo'ehára Pedro Moliniers, péicha sapy'apy'a oĩ jave tekotevẽva, mba'e tekotevẽva ojejapo térã ojejerure ojehómi arã hendápe. Ndaha'éi ko oñembotypáva, che péva ha'e porã avei ko'ápe ani ág̃a peichahágui oñeikũmby vai. Ndaha'éi ku oiko va'ekue opavave arapykuéri, guarani rayhuhára arapykuéri ha mba'e. Ág̃ante oĩ jepékuri pe hapépe umi oñembojave ha oipurúva pe Stroessner ra'ãnga ha he'ími'arã hérape heta mba'e ndaha'éiva péicha ajéva. Ha sapy'ánte ha'ekuéra oporomombe'u, oporomombe'u vai ha peichahápe oĩ ojeitýva ha umi apytépe heta mbo'ehára oñemoarandu va'ekue ko'ápe ohasa asy avei. Péva pe peteĩva ha pe ambuéva ko'ág̃a pe guarani ñasãi opa rupi. Ha péva pe mba'e iporãvéva ha chéverõ g̃uarã tekotevẽ jahecharamo pe guarani ko'ag̃agua niko oĩ ambue tetã rupi, ndaha'evéima ko'ápe añónte. Ha oike avei pe umi mba'e pyahu apytépe. Che amomorã amomba'eguasu jepi pe ñe'ẽasaha pe traductor oguerekóva Google térã Google, Google, ha oĩha ambue tembipuru ko'ág̃a jaguerekóva. Nde eike ko'ág̃a Facebook, Instagram, X ha mba'e umívape, TikTok ha mba'e, hetaiterei oĩ ñande rapicha oipurúva guarani ha ohechakáva hikuái mborayhu guaraníre, mitãmimi, mitãrusukuéra. Iñambuepaite pe ára pyahu jaguerekóva pe ymaveguarégui. Ymavevéngo hetaiterei oĩ jeja'óva, jejurupetéva, oñemoñesũva, ohasa asýva, oñembotovéva chupekuéra, aníke reñe'ẽ, nde piko indio ha mba'e umíva. Ha mbeguekatúpe ñambogue jaha umi mba'e vaieta ajéva ha hekovia ñamopu'ã peteĩ upéva ha'ékuri ára pyahu. Chéve g̃uarã árama ndaha'evéima ko'ẽ. Ára pyahúma pe ñanderupytýva ohesapéma pe kuarahy ág̃a oĩ heta mba'e tekotevẽ gueteri jajapo, ñamba'apove arã ha upépe jaikepaite ápe ñaiméva. Ápe ñandejapaite arã avave ndikatúi he'i ko'ápe nahániri che aguapýtante aha'arõ, nahániri ahejátante ambuéva ojapo. Ápe ñandejapaite arã peiméva guive ko'ápe, ñaiméva guive ko'ápe jaku'e arã. Ha péva ndikatúi ñaha'arõ ja'évo hína ko'ẽrõ pyhareve, ikatúramo ko'ág̃a jajapoháicha ko'ág̃a, kóva ha'e hína peteĩ tembiapo tuicháva, iporãva ha omombaretéva pe guaraníme. Jepémo pejéta peẽ ñandévo ko'ápe jajokuaapa ñande voi ha peicharã niko. Ñande voi nañamomba'eguasúiramo avave nomomba'eguasumo'ãi ñande rérape, ajéva. Ha upévare tekotevẽ ko'ápe ñañomoirũ, che akóinte ahecharamo ha pe mbo'eharakuéra rembiapo, pépe ñanemoakãva mbo'ehára Celia oku'e, heta mba'e ojapo hína ha avei pe omyakãva ISL oñeha'ãmbaite. Jepémo ha'e he'i voi sapy'ánte chéve nañe'ẽkuaái gueteri aiko hína, añemoarandu hína ha aikuaaseve chéve péva pe ñanesãmbyhýva ha'éva hína Valentina Canese avei omoirũ ko tembiapo. Upévare tekotevẽ jarekóma pe tape potĩ ha tekotevẽntema ñande jaguata ha jaguata rãngue ikatu ñañani aĩ ko'ág̃a. Añete. Nde upéicharamo pe rebobinaimíta jeva pe Stroessner tiempo-pe oñehembejopy aja umi ha'ekuéra orovia comunitaha. Ndaha'éike omboykeséva guarani, upéicha no noñemboykese la guarani porque. Nahániri. Ág̃a, ág̃a, oĩ pe, che, che upévare ndaikatúi ambo, aitypaite pe Stroessner año árinte mbo'ehára, oĩvo pe ijerére oipurúva avei pe tenda ha'e ome'ẽva chupe. Roho va'ekue peteĩ mbykymínte péicha, ha peikuaa hag̃uánte upéva opytáta ág̃a mandu'arãmentema upéi. Roho va'ekue Molinier ndive pe Asociación de Profesores 1980, 81 umi. Oĩ va'ekue ymave peteĩ aty añoite ombyatýva mbo'eharakuérape, péva héra Federación de Educadores del Paraguay. Ha péva ary ohasáva ha'ekuéra ojapo peteĩ amandaje. Ha pépe ojejupaite opa hendáguio ha katuete pépe oho omyakã pe aty guasu karai Stroessner. Ha pévango pe oikóva jepi ajéva, pe ministerio-pe oĩ heta upéramo ndoikuaaséiva mba'e guaranígui, ajéva. Ha upépe ngo oĩ va'ekue oje'éva ymave las cuatro fases del lenguaje, péva castellano ojejapopaite va'erã, he'i hablar, escuchar, leer, escribir. Ha upéramo guaraníme hablar y escuchar, ha pe escribir ha leer nahániri. Ha rohomi va'erã ore romba'ejerure, ha peteĩ jey rohókuri pe ministerio, ministerio-pe voi ajéva ha upéramongo oĩ peteĩ oisãmbyhýva pe educación media, peteĩ karai pépe hi'arémava ministerio ha'e ipoguasu peve, ha'e he'íva heta jey, pe ha'e he'íante voi ojejapo. Ha roguapy pépe ha henondépe ha he'i ore mba'éiko peipota, mba'éiko peikotevẽ. Ha osẽ he'i chéve Moliner ha ore py'apýpe guarani mbo'e hína ko'ag̃aite pévango noñemohenda porãi pe guaraníme. Ha oréngo roipota pe guarani avei ojehai ha oñemoñe'ẽ. Ha oĩngo heta mba'e ikatúva pearã jaipuru he'i chéve Moliner. Ha pe karai osẽ he'i ndaipóringo mba'eve guaraníme. Ha Moliner osẽ he'i hetaitereíngo jareko he'i chéve. Ha osẽ jey pe karai he'i Molinier-pe, ha ma eme'ẽmi chéve peteĩ ejemplo, he'i chupe, peteĩ techapyrã. Ha Molinier osẽ he'i, pépe niko oĩ Emiliano Ruiz Fernández, ha peteĩ karai hetaiterei mba'e ohai va'ekue. Ha pe karai sãmbyhyha osẽ he'i chupe, ha nde peipota pe ka'u rapo upéva rehe ñamoinge ha ñambo'e pe hembiapokue. Mbya peteĩ ka'u rapo. Ha osẽ he'i chupe Moliniers, he'i chupe, Sapy'arei ndereikuaáirõnte, che pingo ótro ka'u rapo, he'i chupe. Ha che pingo ojehechakuaa oparupiete. Ha osẽ he'i che, Japerderei la ñande tiempo jaha ko'águi, che, Gabriel tavy ko'ápe jarekóva ko'ápe, he'i che. Ha osẽ ohopa che. Ha umía rehegua, ha péva ndaha'éi katuete oime che, ha'e umía pe yvategua ndoikuaái. Ág̃a pe oĩva pe ijerérente ojapo, ajépa sapy'ánte oiko jepi ko'ã mba'e amombe'u, pero heta péva peichagua jareko kuri upéramo oĩ. Ha umi marandu myasãihára apytépe oĩ heta ndoikuaaséiva mba'eve. Pe ápe osẽ mbotaitévo pe léi guasu pyahúpe 92-pe, pe ára oñemoneĩtahápe térã oñembotovetahápe kuri pe guarani, guarani oiko haguã ñane retã ñe'ẽ teete 1992-pe, última hora-pe osẽ peteĩ pe ára oñembyatytaha ha'ekuéra upe mboyvemi, pe ára mboyveguápe. Osẽ peteĩ marandu kakuaáva pe última hora-pe he'i Entre la carreta y el jet. Ha la carreta guarani ha el jet el castellano. Ha pépe pe ohai osẽ he'i que no es conveniente, he'i. ¿Para qué queremos que el guaraní sea idioma oficial si lo que todos usan es el castellano? Ha umía, upéva ha'e nde ndaha'éi pe peteĩ añónte, pe heta oĩ pépe pe temiandu oreko va'ekue pe ñemboyke, pe jejahéi, pe ñemomichĩ guarani ñe'ẽ rehe. Ha upévango pe ijetu'uve va'ekue, upéva umía umi mba'e ári ñande jahasa ñapyrũ jahávo. Ha ko'ág̃a ñamoheñói peteĩ, ha'eháicha ndéve ñepyrũrã peteĩ ko'ẽ ha ko'ág̃a g̃uarã peteĩ ára pyahu. Upeichaite mbo'ehára, upéicharõ pe Mitre rembipota ajéva otrascende la diferentes épocas ajéva, la gente ndoikuaái péa. Mi gente tavy ajéva no ignora totalmente. Oe Mitre ko ojukase va'ekue guarani, ikatu hag̃uáicha Paraguay oformaba parte de la provincia de Buenos Aires. Ha upéva la omekese va'ekue la tetã akãme ajéva la upéva ojeguerotyryry por largamente la historia paraguaya ajéva. Ha péa, péango pe ko'ag̃aite peve ñande jaguereko gueteri hína heta tapicha ogueroguatáva, jepémo ñemiháme ko'ág̃a pe temiandu. Ha che umívape ko'ag̃aite ambohéra legionario, ajépa, umíva ndaha'éi voígui, he'ítante ijehe paraguayoha, mombyry paraguayo rekógui ha paraguayo, paraguayo añetetégui. Ha umívango umi omoñepyrũ va'ekue pe ñorairõ guasu opávo, pe 1870-pe ngo poapy árante ohasa ha umi mbohapy tetã rérape oĩva ñane retãme, onohẽ hikuái peteĩ kuatia he'ihápe anive hag̃ua ojepuru guarani mbo'ehaokuérape. Péva opakuetévonte. Ajépa ha mba'épe ñande jareko va'ekue umi kuña hekove rehe opyta va'ekue ha kuimba'emimi ndahetáiva. Umíva guaraníme oñe'ẽ, ha umi kuña imemby jey omongakuaa jey guaraníme, ha jepémo upéicha heta umi oikoséva mbo'ehára ramo ha mba'e umíva oho va'ekue Argentina-pe. Ha pépe oñehekombo'évo oñemoinge iñakãmekuéra ajépa, guarani mba'e vaiha, mba'e ky'aha, itavy añe'ẽ, ha pépe ha'ekuéra oñepyrũ oipuru pe guarango. Ha ko'ag̃aitépe umi kurepikuéra he'íva, ja. Ha upéingo péa guaranga ha mba'emi. Ha upéi, péa rehe ndaha'éi pe oúnte ha ko'ápe ha nerendu eñe'ẽ guarani he'ínte guarango ha pépe opáma nahániri. Pépe oiképe ja'éva ko'ag̃aite oñemoñesũva, ojejurupetéva, umi oguatáva mbo'ehao korapýre, noĩ alarma guarani, umía rehegua hetaiterei jaguereko. Ha umía hína upéi okakuaávo Ha oñemoñávo hikuái, oguereko gueteri pe iñakãme pe mba'e vai ojehúva chupekuéra guaraníme oñe'ẽ hague rehe, ha upémarõ oñepyrũ he'i iñemoñarépe, Aníke nde reñe'ẽ, nde reñe'ẽramo rehasáta che ahasa va'ekue. Ha pépe oikéma ñande rukuéra, umíva umi hi'arevéva, ha pégui ñande jaju hína, ajépa, péva ndopái. Péva ndopái heta hendápe oĩ gueteri umi he'íva aníke reñe'ẽ guaraníme, che ndaipotái guarani. Ha che upéva sapy'ánte che py'apýpe umi ñane retã ruvichakuéra voíngo nome'ẽi pe pirapire tekotevẽva ñamoĩnte chupe mokõi aty guasu jaguerekóva, ha'éva hína Secretaría de Políticas Lingüísticas, hetaiterei mba'e pépe ha'ekuéra oreko ojapo hag̃ua. Ág̃a ndikatúi omotenonde mba'eve ndorekóigui pirapire. Ha pe ambuéva, ko'ág̃ante peteĩ techapyrãmi. Ko pyharevépe ohai che mbo'ehára Mauro, Mauro Lugo ha he'i che jahekamína upépe peteĩ ñande rogarã ko'ág̃ango ojupive pe alquiler jaguerekóva academia oĩháina ko'ág̃a péa repykue ko'ág̃a ojupipaite he'i. Ha nañandepu'akavéima he'i jahekárã moõpa jaháta. Ha mba'e rehe pe ojehu pe Ministerio de Economía ngo oreko ipoguýpe Academia de Lengua Guarani pirapire. Ko'ag̃aite peve ha'ekuéra nomosãsõi pe pirapire. Péva léi rupi oĩ hína. Ha jepémo oje'éma chupekuéra pepoína pe pirapirégui pehejána, peme'ẽna oréve ikatu hag̃uáicha romba'apo, rojapo rojaposéva ko'ápe pe guarani rehe. Ha ko'ag̃aite peve, ha péva pe ñambyasýva, ajépa, ñande ko'ág̃a oĩ pépe he'íva, ah, pe upe oguereko academia, pe upe oguereko Secretaría de Políticas Lingüísticas, mba'e, jarekóngo umíva ha ndajarekói pirapire, oimeraẽ nepovéigui pépe oikóvango 20 millones, 15 millones ha mba'e ohupyty, ha pe academia pe ohupytýta, ni péva ndohupytýi, ajépa. Upévare tekotevẽ gueteri ñamomýi, ñañemomýi ha peichahápe ñamba'e jerure, ajépa, pe ñambyasyvéva guarani réra, guaraníme g̃uarã ñande jaikuaarã jatyryry, ñapoñy, ñañesũ, jahechápa nome'ẽi ñande ha ñandéve ome'ẽvo, ome'ẽta avei guaraníme. Pe pirapire oñekotevẽva ojejapo hag̃ua heta mba'e tekotevẽva jajapo guarani rayhupápe. Upeichaite mbo'ehára. Hasy upéicharõ ñane ñe'ẽ rekovekue pukukue javeve ajépa nde ko'ag̃aite peve ha katu jahechakuaa ohayhuha ñane retãygua ajépa ñane ñe'ẽpa ohechaka ymápa ñande ñande reko tee ajépa. Ha ñamboapu'a hag̃ua ko vore kuápe ko mbo'ehára ikatu ñamboapu'a hag̃ua ja'emi mba'e peteĩ artículo osẽva'ekue hína Ministerio de Relaciones Exterior-pe, avaite Estados Unidos-pe he'i el guaraní lengua confianza de los paraguayos. Ha pévango pe ñande ñaime jave ojoapytépe ngo guaraníme ñañe'ẽve. Ah, peteĩ mba'e marã jahapukúta pe rupi voi tekotevẽ ñamoñepyrũ ko ñomongeta hína ko ko ñane remiandu ñembohasa ko ka'arúpe. 70% ikatu 70% rasami ko'ág̃a ñaiméva ko ñane retãme ojeipuru guarani. Jepémo oĩ sapy'ánte yo no hablo bien, no, a mí me cuesta mucho, umi oñehendu. Jepémo upéicha oñe'ẽ hína ja, eju, tereho, eguapy, jaha chendie, oimeraẽ mba'e ja'e sapy'ánte ndikatúi ja'epa guaraníme, ág̃a ñañe'ẽha guaraníme oñeñe'ẽ. Ha che péva ambohovake jepi pe nde ikatúramo rembohasa España ñe'ẽme, ha'e ere porãramo castellano-pe pe guaraníme ñande ja'éva purahéi mombyry guive ha castellano-pe ere desde lejos. Pévango ohechaukáma nde katupyryha. Guaraníme nde ere mombyry guive, lejos desde, ha embohasáva castellano-pe desde lejos. Ha nde reikuaa porã castellano-pe ere va'erãha desde lejos. Mba'épa he'ise? Reikuaa castellano. Ha che ha'éramo nde yo camino, ha eremi che guaraníme nde eréta che, che aguata. Ha mba'épa oiko apépe? Camin o ipahápe iñambue. Camin o, camin a, camina. Ha guaraníme opavave ja'e aguata, reguata, oguata. Avavévango ñande apytépe nde'íri guato, guata, guatámo, guatarémo, ajéva. Ha mba'épe he'ise hína? Nde rembohasáramo guaraníme aguata, akaru, rekaru. Péva mba'e he'ise? Reikuaaha guarani. Ha reikuaaha castellano avei, castellano-gui nde rembohasa guaraníme. Che ha'éramo nde Kalo ra'y oguata, ha nde ere chéve castellano-pe el hijo de Carlos camina. Ha mba'épe rehechaka? Reikuaaha mokõivéva. Guaraníme Kalo ra'y oguata, Kalo, Carlos ra'y, hijo oguata camina, Carlos hijo camina. Ha avavéngo castellano-pe nde'íri nde Carlos hijo camina. Oikuaamívango he'íta nde el hijo de Carlos camina. Ha péva mba'e he'ise? Jaikuaaha guarani ha castellano. Oĩ heta sapy'ánte ojejopyjopýva he'i chéve ndaikuaái mba'éicha ja'érã Vía Láctea, mba'éichapa ja'érã. Umívango erétamantengo Vía Láctea, jaháta Vía Láctea sapy'aite ha avavéngo nomanomo'ãi upévare. Ha ñañe'ẽ ningo, pévango pe importante ha hesakã ajéva. Ha pe pépe ja'éva heta jeýpe ñaimévo ñande ojoapytépe. Che ahecha jepi péva. Akokuehe aha Pedro Juan Caballero-pe, ápe Venancia oĩ ahecha ko'ápe amog̃uahẽ jey, amog̃uahẽ jey chupe che ñembyasy ojehekýi peteĩ ipehẽngue. Ha aha upépe ha ajuhumi avie oñe'ẽ guaraníme ha ombojehe'a portugués rehe. Ajépa ha jahávo ko'ápe Paraguay Palacio jerére oĩ hetaiterei oñe'ẽva guaraníme, jaikévo Palacio-pe oĩta avei oñe'ẽva guaraníme. Ha mba'érehe péva jajapo ha pépe ñañeñandu porãve. Pe castellano vaicha voi ndaja'epáingo pe castellano-pe ja'eséva, upéva py'ỹi ha ñambojehe'a guaraníre ha avavéngo ndohechakuaaséi pe che ha'éva ko'ág̃a oparupiete péva. Pe jopara ndaha'éi guaraníme año, joparángo oĩ castellano-pe avei. Ha nde eréramo vení, na, ere, ejevale, na, pe nángo guarani, ha peteĩ jopara avei la ja'e porãtava. Ha nde eréiramo venína, ere veníke, epámo eréke, egueraháke, emombe'úke. Ha ikatu péicha embojoaju mokõiva ha ere decirle que na, llevarle que na, ha pe que na guarani, ha peteĩ jopara. Ha nde ere yo niko no sabía, yo ni no sabía. Vos pio qué querés, vos pa te vas a ir, ha péva mba'e, joparángo castellano-pe avei. Ha upéva ningo pe ha'énte hína mba'érehe ñande ñambohuguái guaraníme ha hesakã porãve hag̃ua, ja'epa hag̃ua pe ja'eséva. Pe castellano-pe año ndaja'epái, hasy ñandéve ñaikũmby porã hag̃ua ha moõ ñañeñandu porãve pe guaraníme. Péva chéverõ g̃uarã pe mba'e guasuvéva ha pe kuatiahaipyrépe osẽva añetehápe he'ipaite pe oikóva ñande apytépe. Guaraníme ñande ñañeñandu porãve ha guaraníme ñande ñambohasa pe ñane remiandu ára ha ára. 35 haimete 40%, che resarái, 40% pe oĩ ñane retãme guarani añónte oipurúva. Jepémo ikatu oĩ he'íva nahániri ndejapói nañemboguejymiéntena, 20, 15, 10, 5% oĩramo, oĩ oñe'ẽva guarani maño ko ñane retãme. Upeichaite, ha añeténgo hína peteĩ obra literaria jave Kalaito Bombero. Oĩ parte he'i oho la ohecha que el abogado ojapogua la expropiación. Ha ou la ijefekuéra Los Santos Aguilar, he'i ojuhu peteĩ mitãkaria'y, he'i ikatupyry ha imitã oñe'ẽ, oñeha'ã oñe'ẽ la guaraníme, he'i ha rojeroviáma hese, he'i. Sapy'ánte ko pa'ãmimi rohesa'omimi la castellano, he'i. Pero ajerovia porã che rehyapu porã che ajerovia porã che. Ha péva el hecho de hablar en guaraní nomás. Upeichaite mbo'ehára. Péa, péa mbo'ehára ko'ag̃aiténte nemandu'a upévare, chérõ g̃uarã ápe ñaime avei jahechákuri ramoiténte. Oho peteĩ umi momaranduhára periodista peteĩ, peteĩ karai okaraygua rendápe. Ko'ág̃a ojehecharamoiterei ichupe ha ha'évo chupe ita'ýrape. Ita'ýrango ndahi'aréi oñehepyme'ẽ oho Inglaterra-pe, quince millones de dólares oñehepyme'ẽ hese. Ndaipóri ko'ág̃a paraguayo hepyvéva péagui. Ha péa pe karai Ramón Sosa héra pe vakapipopo ra'ãha ajéva. Ha péango oho hikuái itúa rendápe, mba'eandu ojahechápa mba'e he'i pe karai. Ha pe oho va'ekue oporandu chupe, oporandu chupe castellano, ha pe karai opyta ha he'i ha'e, Eñe'ẽna chéve guaraníme, he'i chupe. Ha ha'e oñe'ẽmbaite guaraníme. Eñe'ẽna chéve guaraníme, he'i chupe Ramón Sosa túa, ru he'i, he'i pe mitãkaria'ýpe. Ha amo ipahápe Ramón Sosa ru oñe'ẽmbaitékuri guaraníme. Ha'e ndoikuaái. Heta jey oñembohorýva peichahápe. Ja ñande ndajahechakuaaséi pe guaraníme oñe'ẽvape, ñande castellano oñe'ẽvante ñamomba'eguasu. Ha heta jey jahecha umi opa'ãpa'ãva sapy'ánte oñe'ẽvo castellano-pe, japukapa hese. Ág̃a avave ndohechakuaái pe ha'e oñe'ẽha guaraníme ha tekotevẽha ñambo'e chupe castellano. Ndaha'éi ku ha'e oikuaáma castellano, ha'e oikuaa guarani. Ndoikuaáivo castellano ha oikévo castellano ohachea hachea ha sapy'ánte osẽ vaipa chupe. Péva pe pukarã ojereko va'ekue pe Alder Alcides-pe avei, ha'e oñe'ẽ guaraníme. Pe hekovéngo guaraníme ha ombohasa ndaha'éi castellano-pe. Upeichaite mbo'ehára aguyje ñamohu'ã upéicharõ ko mbore'imi ajépa ñanemandu'a hag̃ua ave guarani ñe'ẽre. Aguyje Avei ndéve. jahechakuaapaitéma hína Jahesa'ỹijomi iporãveha, ajévami hepy'ũveha ikatu hag̃uáicha ñanemandu'a pe guarani rapykuere, ajéva mba'éichapa ko'ág̃a hína. Ha mba'etépa pe guarani ñande rekópe g̃uarã, ñande Paraguayguápe g̃uarã. Ha ko'ág̃a niko romoñepyrũsehína pe guarania rehegua. Ha rombosako'iséko peteĩ peteĩ tembiapo ojapo hague Ateneo Cultural José Asunción Flores. Oguereko hína doce minutos péa. Ikatu hag̃uáicha ñamo'õpa oĩmi mbo'ehára upe rire roporandu jeýta nde hína mbo'ehára, porque roguereko hína pe tembiapo emo'õ upíape hína kuri nde guarani rehegua. Upéva omohypy'ũve hína ko material ore rohechakaséa ha avei rohendukase chupekuéra hína pe Guarani ajejuí pe ñepyrũrãite osẽ'akue oĩ avei hína arribeño imimbyasy India opurahéi'akue José Asunción Flores. Avei peteĩ purahéi hína ojegraba'akue Gallito Cantor ojegraba'akue Rusia-pe, Moscú-pe. Ojegraba hína 1953-pe ha upéva hi'ã che cortina musical oĩ peteĩ programa-pe g̃uarã kuri. Ha. Upeichaite, upeichaite, pe oipuru va'ekue Félix de Guarania, ha'éngo oho va'ekue José Asunción Flores ndive ha oĩrõ guare ha'e amoite ojapo va'ekue peteĩ ñe'ẽ'asãi Rusia guive. Ha ko'ápe oĩ heta ohendu va'ekue pe tembiapo ha'e ojapóva onda corta rupive, umi ñande rapicha okaraygua. Ha pépe ha'e oipuru pe gallito cantor ára ha árape ha'e ohendukámi ojapo jave Rusia guive hembiapo guarani ñe'ẽme, amoite guive Paraguái peve ha opavetéva ko yvy ape áripe g̃uarã. Upeichaite. Bueno, hasta esa camino persona che pantalla, opavavépe. Porque che aporandúrõ peẽme, pe peẽme g̃uarã piko ko José Asunción Flores oiméne ikatu voi oreko voi pirapire, ikatu hag̃uáicha ipehẽnguekuéra omoaranduka chupe oiko hag̃ua chugui puraheihára. Peẽpa mba'éicha pehecha chupe? Hikuái omoasakãta ñande mbo'ehára David. Mba'éichapa pehecha chupe? Ha'épa ikatupyry, ipirapire voi, ikatu hag̃uáicha oñemoarandúkuri puraheihararã. Ipehẽnguekuéra omoaranduka hag̃ua chupe. Luz. Ñadomina Luz Silva. Mba'éichapa mbo'ehára, mba'éichapa peime, che cherendu porãpa, aime Guatápe ko'ág̃a. Ha, che cherendu porã. Chéve g̃uarã ko mbo'ehára heta mba'éko ojapo pe Asunción Flores ñande rehe ajépa ñane ñe'ẽ guaraníre. Ha ombohape avei umi opurahéiva ko'ag̃agua. Ha katu chéve g̃uarã ha'e ha'e chéve g̃uarã mbo'ehára ha'e natekotevẽi oguereko heta pirapire. Ha katu oguerekóramo ikatúnte avei oiko chugui yvypóra. Ha katu pe ñeha'ã ojapova'ekue ha'e ipire ipirapiréramo jepe o nahániri oiko chugui ha ombohape pe ñane ñe'ẽ guarani chéverõ g̃uarã. Oĩ porã aguyje Luz. Mbo'ehára Juana. Ha'e ningo mbykymínte che upéva ojehaiva'ekue che amoñe'ẽ isy imitã reve ogueraha chupe pe comisaría-pe. Ha'e ningo Chacaritagua. Ha ogueraha chupe comisaría-pe ogueraha haguére peteĩ mbujape. Ha entonces oho ogueraha chupe comisaría-pe raisy ha he'i umívape, Na'áme agueru peẽme, pembo'e hag̃ua che ndachepu'akavémi hese, he'i. Ha upépe ojuhu upe ombo'e va'erã chupe upe rire ome'ã mbo'ehára David upe omombe'úta ñandéve hína mávapa ojotopa upépe, mávapa upépe ogueraha hendive ha ombo'e ñepyrũ chupe pe pupotýre. Ha upe rire ko ja ha'éntema ojapo haperã. Oĩ porã. Bueno, ñahendúta pues ipahaiteve Claudia ha Katia mbykymi katu hag̃uáicha ñahendu mbo'ehára Davídpe hi'ãnte ko ore rohenduka peẽme mokõi mbohapy ipuraheikue. Claudia. Entonces, Claudia, Katia, pues, Ha'e niko Katia, Katia chendive ome'ẽ akue guarani ha ñambohasáke guaraníme nemandu'ápa Katia? Katia, Katia, pues, moõpa nde reína ko'ág̃a mba'e aravópa upépe. Ko'ág̃a ko'ápe la 1:43, aĩ Nuremberg-pe Alemania-pe ha sapy'aitemi Emilio Aquino rekovia ningo oĩ ko'ápe Martín Ramírez Machuca añuã mbarete orahaka nde mbo'ehára David. Che aĩ hína ha'e pe hatãve pyrũva la guarani ñe'ẽme oréve g̃uarã. Aguyje, aguyje Katia maiteimi aĩ chupe. Oĩ porãite. Néi, ko'ág̃a ne mba'epaite mbo'ehára David ombohesakãmína ore ikatúramo pe José Asunción, José Asunción Flores mba'éichapa oñepyrũ ypy hake raka'e. Ha pe amombe'útaha peẽme ningo pe omombe'úvape che avei peteĩ iñangirũ oiko va'ekue hendie heta henda rupi. Mokõi oĩ péicha umi ojekuaave apytépe umi ojave va'ekue José Asunción Flores-pe ijeju, jeho ha mba'e umívape. Peteĩva ha'e hína pe pohãnohára omanoramoitéva hetaite ary oiko va'ekue, ohasa pe sa ary 103 áñope omano Doctor Carlos Federico Abente. Ha pe ambuéva hína peteĩ oujepé va'ekuégui ñane retãme ha jaikuaa angetépe jahechávo oje'ékuri José Asunción Flores ndikatuvéima ou. Ha'e omanókuri el 16 de mayo de 1972 Argentina-pe. Ha pe añe'ẽva peẽme péva ha heta mba'e omombe'u va'ekue José Asunción Flores rehegua pe hína don Félix de Guarania. Ha pe ñahendu va'ekue pe remombe'u va'ekue oje'i mbo'ehára Francisco, ha'e va'ekue che hína pe gallito cantor oipurúva como cortina oje'e chupe pe puhoépe omba'apóva, pe purahéi akóinte oñehendúva pe oñe'ẽva rapykue, pe hapykuépe ajéva ñahendu jahávo, péva pe el gallito cantor, péva Flores rembiapokue. Ha péva oipurúmi oĩramo guare Rusia-pe karai mbo'ehára Félix Guarania ha he'ími arã chéve ha'e oho guive ko ñane retãgui Félix Guarania oñemosẽ avei, oñemosẽ haguéicha por comunista oñemosẽ José Asunción Flores-pe ajéva. Ha'e oho ha péva peteĩ mba'e tekotevẽ ramo ipahápe jahechakuaa umi ñande rapicha argentino-kuérape. Ha'ekuéra oipe'a hokẽ. heta paraguayo-kuérape, umi apytépe puraheihára, ñe'ẽpotyapohára, taha'e ha'éva tapicha oñemosẽ va'ekue térã oho va'ekue ko'águi teko porãve rekávo. Ha oñemosẽvo Félix Guarani ha'e oho avei Clorinda, Formosa, Corrientes, ha upéi og̃uahẽ Buenos Aires-pe ha pépe ojojuhu Flores ndive. Ha ndaje og̃uahẽ upéramo pe jahecha va'ekue 1953 nde remombe'u va'ekue hína pe hembiapokue. Péango oiko hag̃ua oñepepirũ, are guivéma oñepepirũ Flores-pe oho hag̃ua Rusia-pe. Ha he'ími che mbo'ehára Félix Guarania, oréngo ndaha'éi umi comunista kate, umívape oñembohéra los comunistas del caviar, he'i che. Ha oréngo comunista mboriahumínte. Ha upévare roho hag̃ua amoite, roho raẽ Cúbape, romba'apo upépe, romono'õ rire pirapire roho jey Európape, Alemaniape, ropyta jey pépe romba'apo, upéi rohasa Poloniape romba'apo jey ha peichahápe rog̃uahẽ. Ha amo rog̃uahẽvo José Asunción Flores-pe ojehecharamoiterei, tuichaiterei mba'e chupekuéra g̃uarã. Ha he'i, Pégui rog̃uahẽ riremíntema oñehenói chupe ha oje'e chupe oiporavo hag̃ua umi guarania ha'e ohecharamovéva. Ha pépe umi ruso, umi upéramo soviético, ajépa Unión de República Socialista Soviética, ojapótakuri hína peteĩ grabación. Ha péa he'i ha'e oiporavo umi ko'ag̃aitépe jaikuaáva oñembohérava España ñe'ẽme Guaranias Sinfónicas. Ha la más grande orquesta oĩva upéramo Európape ha oĩ voi he'íva ko yvy ape ári upe 1950 rasami rupi ha'e hína pe la Orquesta de la Radio y Televisión de Moscú. Ha péa omoañetékuri pe Flores rembiapokue amoite. Ha he'i peteĩ mba'e ndetuichapa jepe avei, ocho millones de cassette Unión Soviética ojapoka Guarena Sinfónica rehegua ha ha'ekuéra péa omosarambi omyasãi pe Europa del Este-pe. Hetaiterei tapichápe umi iñaranduvéva, umi oporombo'éva, umi puraheihára, umi oñemoarandúva mba'epúpe, umívape oñemog̃uahẽkuri ocho millones. Ha ñandéve ocho millones ne'ĩra jahupytýgui ñane retãme ñande reta hague, aje. Ha oúkuri péva upe riréma ko'ápe Itaipu ojapo jeýkuri ha ojapo 10.000 ejemplares. Ha péva che aikuaa iñasãi heta henda rupi ko'ápe oĩ oñembohasákuri mbo'ehaokuérape ha mba'e umíva, ág̃a 10.000. Ha pévape ha'e omombe'u chéve he'i pe mba'eichaitépa ha'e ohayhu ko ñane retã. Ha upe hague rehe voi pe téra ypykue, ñande ja'éntema ko'ág̃a Guarania, ág̃a pe téra ha'e oiporavo va'ekuéngo opyta ko'ág̃a oĩ ko'ag̃aitépe, peikéramo Facebook umívape, pehekána Asociación Cultural Guarani A. Peteĩ guarani, peteĩ puso ha peteĩ A. Pévango pe héra ypykue. Guarani A. Ha péva he'i el fruto del guarani. Ha péva avei ohechauka mba'eichaitépa pe flores omomba'eguasu pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha pehendu haguéicha, angete pe purahéi oñembohasa va'ekue ipahápe, pépengo ha'e voi oñe'ẽ. Ha'e tarareamína he'i pe hapichápe ha'e ha péa Flores ñe'ẽ hína pe ñahendúva pépe. Jepémo oĩ Buenos Aires-pe térã Europa rupi ha'e oñe'ẽ guaraníme, ohayhu pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha upéva rehe voi oiporavo péa pe téra. Oĩ jepénte upéi peteĩ hapicha ha'e oikuaa avei, ág̃a ndoikuaái va'ekue péa rembiapokue, Molina Rolón héra joapy. Ha péa pe karai Ohaímakuri, oipurujepémakuri peteĩ ñe'ẽ ko'ág̃a jaikuaaháicha guarania. Ha upémarõ ha'e he'i guarani'a rangue guarania. Ha péa avei imandu'a jey ambue tapicha he'i péa pe ñe'ẽ oipuru ypýikuri Moisés Bertoni. Moisés Bertoni-ma oipuru pe guarani'a, péango pe guarania heseko. Ha péango ohechauka he'iháicha ha'ekuéra peteĩ tetã peteĩ iporãhápe opaite mba'e ijyvotypa, mba'e neporãvango pe guarania. Ha péango pe ja'évo la ñande ikatu voi ja'e sapy'ánte pe ñane retã iporãháicha, oĩháicha heta mba'e, la República de la Guarania. Pe Guarania ngo peteĩ tetã réra. Ko'ág̃a jaikuaaháicha opyta peteĩ purahéipe, ág̃a ou, ou upégui he'i. Ha péva pe aty ko'ag̃aitépe oĩ Buenos Aires-pe. Péva omopu'ãkuri doctor Carlos Federico Abente ha Oscar Mendoza ha ambue tapicha puraheihára ohayhúva guarani oikóva Buenos Aires-pe. Ha ko'ag̃aite peve pe aty omba'apo. Ha'ekuéra omomýikuri kóva ko mba'e guasuete oikóta hína. Og̃uahẽta ijapýpe ko jasy pateĩme, noviembre-pe ijatýta hikuái ko'ápe umi UNESCO ruvichakuéra, pe Naciones Unidas ryepýpe oñangarekóva tekombo'e ha tekóre. Umíva opaitéta hína ko'ápe ha ha'ekuéra umi mba'e omoneĩta apytépe oje'éma voi hína, hatã hyapu hína omoneĩtaha, omoneĩtaha hikuái pe Guarania-gui oiko hag̃ua patrimonio cultural intangible, oĩ he'íva inmaterial de la humanidad. Ha péva ojehúta hína ko jasy pateĩme, noviembre-pe. Mba'ére péa iporãitereíta hína pe ary oúvape, 2025-pe, Guarani ombotýta hína cien años. Ha péina ko árape, ápe ñandatyhápe ñande ñamomba'eguasuhápe Flores ha hembiapokue ha'éva Guarania, ko árape Flores omboty hína 120 años. Ha'e heñói va'ekue 27 de agosto de 1904. Ha mba'e guasuete pe ko'ág̃a ñahendúvo héra, ñahendúvo hembiapokue, ha pe ha'e imitãramongo imboriahu, ha péicha voíngo ha'e pe hekovépe, ahí amo ipahápe ko ndaha'éi ku iviru heta hembypa chupe óga ápe óga amo mba'yru ou oho hag̃ua, ndorekói péa Flores, mboriahu, ág̃a pe hembiapokue péa tuichaiterei ndaijojahái péa. Pe ome'ẽ ñandéve peteĩ purahéi ñanemba'etea voi. Pe polka ojeikuaa ouha Európagui. Ha ág̃a pe guaraniama voi hérape hyapu paraguáima, hyapu guaraníma. Ha ha'e, he'i haguéicha mbo'ehára Juana, isy he'i ajépa ogueraha, oĩ he'i vai omonda hague ha peichahápente oipyhy hikuái chupe ha ogueraha policía-pe. Ha pépe oĩ hague ojerahávo chupe upépe, osẽ he'i hikuái umi oĩva policía-pe toho umi mba'eapuha, mba'epu hára oĩha rupi, músico umi oĩha rupi. Ha peichahápe oho ha'e oike ha peteĩva umi mba'e ha'e oikuaa oikuaa ypy va'ekue ñepyrũrãitépe oĩvo pe trombón. Ha upéva ningo oñemomarkánte ichupe José Trombón. Ha upéi ikatu oikuaáma ambue umi mbaraka ha mba'e umíva upéi oikuaáma avei ha'e ombopukuaáma avei. Ha upéingo he'i pépe oĩrõ guare ha'e okakuaa'imi ajépa oikóma ijehegui, ha'e omba'apóma ha ha'e upéme omba'apóma osẽ jepi ha'e omba'epu umi oĩhápe omendáva, oĩhápe peteĩ vy'a guasu. Ha'e oho sapy'ánte ombopu mbaraka ha mba'e umi puraheihára apytépe ha opáva upéva oñehepyme'ẽ chupe. Ha péicha ha'e ojapo ipirapirerã, ajépa. Ha upéi katu og̃uahẽ sapy'a pe ára ha ha'e osẽ he'i pe mba'e guasuete omoñepyrũva, ha'e ohendúva jepi ajépa ha ndaijáiva pe umi iñaranduvéva apytépe puraheikuérape, ndaijái chupekuéra pe mba'e pyahu ojapóva José Asunción Flores. Ha ha'e noñeme'ẽi, oñepyrũ omba'apo, omba'apo, omba'apo ha osẽ meve chupe ojapo pe partitura oje'éva ha péva ohendukávo oĩ ohecharamóva, omomba'eguasuetereíva pe mba'e pyahu omoheñóiva ha ñepyrũrãme hérava guarani'a ha upéi guarani jaikuaaháicha. Ha'éngo oikéramo guare ja'e chupe orekókuri he'i hikuái pateĩ ary, once años. Ha pe 1904 jaháramo hese, 1915-pe ha'e oikékuri pe banda de música-pe, policía-pe. Ha pépe oĩ jepe hendie Mariano Godoy, Eugenio Campanini, Nicolino Pellegrini, Salvador Denti, che hamba umía purahéi ruvicha upéramo. Ha'ekuéra ñe'ẽ poguasu upéramo. Ha umíandi ha'e okakuaa umía ombo'e jepe kuri chupe. Avei peteĩ mbo'eharakue ikatupyrýva guaranímengo Félix Fernández. Ha uperiréma oikuaa umi ambuévape, ha pe Buenos Aires-pe ha'e oĩrõ guare ombyatypaite umi ko'ág̃a ñande g̃uarã tuichaitéva avei, oĩma va'ekue upéramo Ortiz Guerrero, upépe oikuaa jepe uperiremíma Mauricio Cardozo Campos-pe, Oscar Mendoza ha haguéicha peẽme, Ha oñepyrũ ha'e ajépa ojapo umi purahéi ha pe omoirũ hetave va'ekue chupe, areve va'ekue chupe ningo Manuel Ortiz Guerrero. Ha umi apytégui umi ja'e chupe mokõi ojehecharamovéva oñemomba'eguasuvéva ha'e hína India ha oĩ avei Panambiverã ha oĩve hína ne rendápe aju. Hango ojeho jave sapy'ánte umi mitãkuña rendápe ha mba'e umi oñembokíva ogueraha pe kerambipu ojeva chupe serenata ha pe arãeteve rehe oike hikuái ne rendápe aju. Ha ko'ág̃a g̃uarãngo ñande jareko hetaiterei ndaha'evéima Flores térã Ortiz Guerrero rembiapokue, umi apytépe peteĩ herakuã mombyrýva pypuku og̃uahẽ ñande rapichakuérapengo Demetrio Ortiz. Ha'éngo umi hembiapo apytépe oĩ hína peteĩva oparupiete ojepurahéiva ha'éva hína Recuerdo de Ypakarai. Péva ko árape ahendúkuri ñande ja'e jepi Recuerdos ha pe pe oñemboguapýva kuatiáre pe téra ypykue he'i Recuerdo, Recuérdonte he'i de Ypakarai. Ha hetaiterei oĩ Mis noches sin ti ha mba'e umívango jahahápe ñahendu ha ndaha'éi ñane retãmaño. Jaikuaa hína ñande heta umi puraheihára ambue tetãmegua oiporavo umi guarani porã porãvéva opurahéi hag̃ua. Umi apytépe oĩ Julio Iglesias ha peteĩva ja'e chupe ramove ohendu va'ekue ndaje ha'e oho hína peteĩ tetãgui ambuépe ha ohokuévo ohendu peteĩ purahéi opyta ijapysápe ndikatuvéi ogue purahéipe iñakãme ha péva hína puraheihára katupyrete Españagua, Cataluña ha'éva Joan Manuel Serrat. Ha'éngo ohendu che pykasumi ha ndoikuaái mba'épa, ndoikuaái mávapa, ha'e oporandu ápe ha pépe ha peichaháguinteko omog̃uahẽ hikuái chupe pe purahéi. Ha ha'e oporandu mba'épa, moõguápa, mba'e ñe'ẽmepa oñeporandu jey upérupi ha upépe ha'e oñemog̃uahẽ chupe ha oje'e chupe oĩ guaraníme. Ha ha'e he'i jey chupekuéra, che aikuaase mba'épa he'i, nosẽingo pe achakãgui he'i. Ha upémarõ ojejerure, upéramo namombyrýi pe ha'e oĩhágui, Francia-pe oĩ va'ekue doctor Rubén Barreiro Saguier, ha ichupe ojejerure ombohasa hag̃ua castellano ñe'ẽme. Ha ojapo upéva doctor Barreiro Saguier ha Serrat ohayhueteve upe rire pe purahéi. Ndajavýi he'i ha'ékuri upéramo, iporãnte voi ko ahendu va'ekue, ha ñepyrũrãme ndaikuaáiva mba'épa he'i, ko'ág̃a aikuaávo mba'épa he'i, ahecharamove. Ha upégui ko'ag̃aite peve, nda'aréi ajépa pe Serrat ojeheja ndopuraheivéi, ág̃a pe opurahéi aja peve, ha'e opurahéimi taha'e ha'ehápe Che pykasumi. Umíva ha'e hína mandu'arãnte ko ára guasuetépe umi mba'e tekotevẽ akóinte ñamomba'eguasu iporãha jaguerekóva ñane retãme ha tekotevẽha jajerovu jaguerekóvare. Ñanemopirĩmba mbo'ehára jaikuaa umi mba'e umíva ajépa nde mba'eichaitépa ha mba'eichaitépa ajépa nde la tekotevẽ ñamoherakuãve ko Ha mba'e ajépa ikatu hag̃uáicha ñamomba'eguasuve, ñamoherakuãrã ko'ã mba'e ha vy'aite ajépa la ñande aty haguére ko árape. Ha orembojeroviáre mbo'ehára David, che aha avei nderehe, che remichakuéra, mbo'ehára David ningo peteĩ biblioteca andante, peteĩ computadora andante. Aguyje. A ver, ko'ág̃a nderehe mbo'ehára ndereipurúi la nde ojo. Ha che resa jepe ojepokuaa ko'ã mba'ére ko'ág̃a. Upéicha. Ha ikatúpa ñahendumi India, ha che he'iháicha ko'ã peteĩ grabación privado-kue, pero opurahéi Demetrio Demetrio Ortiz ndive. Ñahendumína. Demetrio Aquino otro personaje. Néi, akompartimíta upéicharamo. Néi. Grabación privada hecha en el año 1968 en la ciudad de Buenos Aires, cuando el casamiento del poeta Elvio Romero. La grabación que ustedes escucharán La voz y la música es del maestro José Asunción Flores, 4 años antes de su fallecimiento, ocurrido en 1972. La otra persona que canta con él también es otro artista compatriota ya fallecido, Demetrio Ortiz. La primera composición que escucharán ustedes es la guarania India, en la voz de José Asunción Flores. En la guitarra también se acompaña. El dúo le acompaña Demetrio Ortiz. Bueno, voy a tratar de complacer y porque yo no soy sino un entusiasta de la música, ¿eh? No, por eso lo conocen mundialmente. Vamos a ver si sale algo. India bella mezcla de diosa y pantera, doncella desnuda que habita el Guairá, arisca romanza curva sus caderas, copiando una escoba de azul Paraná. Montará India manceba de la raza virgen Eva Guayaquil. De su tribu la flor, montarás Guayaquil. Orgullo de pluma, su lengua salvaje para de collar de colmillos de tigres y pumas, el collar anuncia del eterno sur. Que acabamos de más o menos cantar, se la dedicamos a esta chica, ¿cómo es? Nena. Nena, para que lleve ella como recuerdo de esta noche inolvidable que pasamos con todos ustedes acá. Gracias. Néi, a veces ñahendúkuri opurahéirõ mba'e peteĩ grabación ajépa opytáma, a lo mejor peteĩ grabación rei pero pero opytáma como una reliquia ya mbo'ehára David. Upeichaite, péango peteĩ karai joheipyre peteĩ omono'õmbaitéva ko'ã mba'e oikove gueteri jepémo itujamíma ohóvo hína, hérava Víctor Barrios. Ha'e heta ára omba'apo va'ekue Radio Cáritas ha Radio Nacional del Paraguay-pe. Ha'e hína pe oñembohérava periodista cultural ha ndorekói voi peichahágui imbojojahára. Ha'e omono'õmbaite ko'ã mba'e. Ha javy'aite ikatu rehe ñahendu Flores-pe voi mba'éichapa hyapu ha mba'éichapa ha'e voi opurahéi pe hembiapokue. Péva ojapo va'ekue Ortiz Guerrero ndive, ajépa? Flores ha Ortiz Guerrero mba'e. Ha'e upeichaite, ñepyrũrã ko he'i va'ekue Fontao Mesa he'i, pero upe rire omyatyrõ jey hikuái. Upeichaite. Ha péicha oĩ umi tembiapo ajépa ymave guare heta jey umía noñemboguapýi va'ekue ymave. Osẽ ha oĩ sapy'ánte ojapóva, oĩ ojapo'ỹva. Ha peichahápe péva voi ojehu kuri Emiliano R. Fernández rehe. Ko'ag̃aite peve oĩ heta hembiapokue ne'ĩra oñemono'õmbáva, oĩ gueteri upérupi ñasãi, ñemiháme, ajépa ha oĩ sapy'ánte ojuhúva ha oñemboheta oho ha'e 2500, 2500 rasami ajépa umi ñe'ẽpoty ha'e ojapo va'ekue oje'e. Ha ápe Flores hembiapokue apytépe jareko hetaiterei. Oĩ peteĩ pe ojapo va'ekue pe itajýrape, heta oikuaase va'ekue avei pe Péva itajýra héra María de la Paz héra pe hembiapokue. Peteĩ guarani neporãmba jepéva avei. Ajépa ha oĩ heta mba'e pe Mauricio Carlos Ocampo iporãite peteĩ árape ja jaikuaavemi chupe ajépa hetaiterei mba'e oheja ha'e ñande tavarandu purahéi avei ajépa. Ha pévango pe che ahecharamovéva ko pyharépe ha ame'ẽ nde aguyje mbo'ehára Aníbal ha opavavetévape. Ikatu rehe péicha ñañombyatymi ñasẽ'imi pe ñane rembiapo jepiveguágui ha jahechakuaami ko'ã mba'e guasuete jaguerekóva ko ñane retãme, ajépa. Ndaha'éi voi pe ja'ekuaáva hína jaike sapy'aitemi ha jaike vyroreirã ko'ápe jajapóva iporãiterei. Heta mba'e opyta ko'ápe mandu'arãme ha ko'ã che ko'ápe amono'õ hína pe ja'éva ha upéi ambohasáta ág̃a peẽme. Oĩmbaite ápe opytáta hína pe ja'e va'ekue ha upéi ambohasáta ág̃a opyta hag̃ua mandu'arãme avei. Aguyje mbo'ehára. Ñahendumína péicharamo mokõi mbohapy ñane remimbo'épe ha upéi mbo'ehára pe ikatu hag̃uáicha ñamboty. Ha añetehápe mbo'ehára iporãiterei pende eréa ha omog̃uahẽta péva ág̃a pe eruka rupi nde ambojo'áta che ha Amog̃uahẽta ñane sãmbyhyhára, ñane coordinadora-pe. Iporãite. Ikatu hag̃uáicha ñambosako'i péva. Ha chéve g̃uarã ndahasyiete ajapo hag̃ua roguerekórõ ndéve mbo'ehára orendive. Aguyje ha pearã oñeime, ha ápe oñeime ñande reta hína, ndaha'éiko che añónte hína. Ápe oĩ heta okirirĩ hína ko pyharépe. Ha hetaiteve oĩ ko'ápe ikuaavéva hína ha tekotevẽ peichahágui ñamoñe'ẽkami ichupekuéra. Sí, mbo'ehára Juan heta mba'e orúva ñandéve San Pedro de Guarea mba'e hína ha Ha'e. Jaikuaapa hína. Ha umíva imbaite hína, ha'e imba'ekuaa hína. Upeichaite. Petrona Ramírez. Aime mbo'ehára. Eh, amomaiteisénte mbo'ehára David-pe ha ambue mbo'eharakuéra oĩva ñanendie ko atýpe. Ha amombe'usénte peẽme he'i gustoiterei ñahendu la peñe'ẽramo hína ko'ã mba'ére. Che heta heta arýma avei aguereko ha heta mba'e ndaikuaáimi akue ha péicha ahendu ha aike ypýre ko licenciatura-pe heta mba'e iporãva ahendu la che che retã rehegua ha la omba'apo va'ekue la guarani ñe'ẽre. Ha heta ndaikuaái akue avei ko'ág̃a amyatyrõ ahávo ha hi'ãnte chéve ag̃uahẽ hu'ãve ha ajupimieve la ahupytypa hag̃ua pe peẽ pende katupyry ahupytyse. Rehupytýta. Rojepy'apy Petrona ore guarã teku hetave mba'e roikuaave va'erã. Ajépa upéicha mbo'ehára David. Upeichaite. Ñaime tapére hína. Ateku romohypy'ũve va'erã heta mba'e. Ha rovy'a orembohetia'e ko nde réra hína Petrona ha péicha oĩramo ore remimbo'ekuéra oikuaaseve, oñeha'ãseve ha umícha ore rovy'a. Añetehápe ndaha'éi ku sa'imínte oikuaase, upéva oremokangypa sapy'ánte, ore oipotámi oikuaaseve ikatu hag̃uáicha ore aĩ rojetyvyro oñemongu'e avei, ojeporekave, rojetypykave heseve, upéicha ore roikuaave roho avei. Añetehápe upéicha. Upeichaite. Mbo'ehára Eliodora térã mbo'ehára Juana térã mbo'ehára Inocencia. Che ningo ikatu ha'e iporãitereiha pene rembiapónte. Péa peẽta mantego, péaguima ndaikatuvéima iporã, iporãiterei. Péicha peẽ encuadrado ajéva pues. Ha avy'aiterei ohendu haguére ko árape. Ne rembiapóre Doncel vy'apavẽ ha mbo'ehára David katu ñanembopy'arory oĩ ñahendu jave chupe. Ha he'i haguéichama hína ñane remimbo'e Petrona hetaiterei mba'e ipyahúva jaikuaa pende rehare. Ha iporãiterei ko pene rembiapo vy'apavẽ mante mokõivépe g̃uarã. Aguyje avei. Aguyje mbo'ehára Inocencia. Aguyje. Aguyje mbo'ehára. Che katu ha'e voi péicha jahechárõ hína he'i che vecina ecapade he'i. Ndaikuaáiko che mba'épa la moõguipa ou, probablemente he'iháicha mbo'ehára David-pe peteĩ jopara mbarete porã. Capaz de voi ngo la 28 hora mba'e oguereko ikatu hag̃uáicha ñamba'apove ha jaikuaave ñane guarani hetaiterei mba'e ningo oĩ jaikuaa jaikuaámava ha jaikuaave va'erã. Mbo'ehára David katu oikuaa voi hína pe remoñe'ẽ ha rehechárõ hína hetaiterei ha kuáiko araka'e jajapóta ha kuáiko araka'e jajeporekáta hese. Péicha rojepy'apy ore roipotave aravo ikatu hag̃uáicha rojeporekave pe ñane guarani retepýre ha ijeporúre yma che ningo ha'e chupekuéra chéngo che reñoioi guaraníme ha che ru ohayhuka chéve guarani ha'e ore ore retaiterei ore roĩ porundy che rógape ha upéva ore michĩmbápe mama ojapova'erã ka'aruete ojapova'erã pe ro'uva'erã ha aníke ko'ápe hína tapeho pende rúndi he'i ha che ru ombopu mbaraka ha opurahéima oréve ha ohai ha ha'e chupekuéra orétamante ko rohendúva chupe máva piko ohendúta chupe iñe'ẽpoty ohaíva ha upéicha che ahayhu ñepyrũ va'ekue guaraníme. Ha Aporondy peĩrõ mbo'ehára pues tapoi la ipúblico guive. No, ha upéva ha'e andéve, upépe ko ja roreko ni equipo completo. Ha upe upévagui ko'ág̃a che amo amosarambírõ pe ñe'ẽ ha he'i che che kyvy ehaimína macho Ulo rekovekue he'i. Eulogio ha'e che ru ha macho Ulo oje'e chupe. Ha'e nohenduporãi ha umi karia'y umi ahecha iporãite piko nde rajy che mba'e piko ere nahenduiete he'i. Ha katu he'íramo upépe oganáta Cerro Porteño, héẽ oganáta he'i mbeguemírõ jepe ha'e che risa-gui. Péva Un poco de anécdota. Aguyje mbo'ehára, mbo'ehára Eliodora. Hi'ã che ha'e Aime ha che aguyje, aguyje nde mbo'ehára Francisco Aníbal Doncel ikatúre péicha oremo orembyatypaite ko'ápe ha jahasa hína ko ñahenduhápe heta mba'e porã avei, heta mba'eterei gueteri voi hína heta mba'ére voi gueteri ñañemongeta va'erã hína. Ha chépe ha'e ajipi ahendu nuestro dulce idioma guarani he'i ha ha'e che remimbo'ekuérape péango che ha'e péicha añete ha nahániri avei ha'e ha'ete acha che la i heta mba'ete ja'e pe guaraníko ndaha'éi pe he'ẽ añónte hína he'ẽ, hái, iro ha ha'e Ha oguerekopaite voi ambue ñe'ẽ oguerekóva ha ikatu ja'e opa mba'e pe guaraníme hína, ha katu umi umi ñe'ẽ ári pe guarani oguerekóva hína pe imbarete ha mba'e vai ndoikéi voi hese. Ñahendúma oĩ mbo'ehára Davídpe mba'éichapa he'i hína pe oiko hague heta mba'e vai ha ko'ág̃a peve gueteri imbarete ha ohóta hese gueteri hína ha péa che pe ahecháva ha oike pe ñane korasõ kuápe voi ha Che mba'e iporãvéva hína guaranimepaite voi pe oikuaa hína ko árape pe jopói arekua ha'e guarani jey ome'ẽ chéve ha'e ha kuare jahechami hína mbohapypa irundýma hína pe amba'apo hague ha pe guaraníme pe hetave mba'e hetave vy'a ahupyty hína hapykuéri ha hayhuhápe ha upévare ha'e ñanekyre'ỹ va'erã ha mba'émbo jajapo va'erã hína pe jahupyty hag̃ua pe pirapire ikatu hag̃uáicha ñamoañete ñande voi pe ñande rogarã guarani megua ñe'ẽnguéra ha ko'ág̃a peẽguiti ndajaguerekói ha katu avei jajuhu katuete moõpa jaiko ndajaikói kavei péicha rei la yvyraguýpe ha Péro oĩne hína, oiméne ko nda'arevéima jahupyty hag̃ua hína ha ñamombareteve hag̃ua ñaikotevẽvo upévare avei. Avy'aiterei aguyje ndéve ore pepirũre avei che remimbo'ekuéra umi mokõi mbo'esyry peguáre rojupaite romboty ore mbo'epy avei ha roike ko'ápe. Ha aguyje ha vy'apavẽ ndéve ikatúre péicha avei guarani rayhuhápe ñañembyaty ha jajohechami avei ko'ápe ahechapaite jey ñane remimbo'ekuérape hína aguyje ha vy'apavẽ opavavépe. Oĩ porã. Ñahendúta péicha sapy'ami Katia-pe oĩ mombyry hína ha ovy'a ha'e upépe ja mba'e hora hína pe Katia. Ko'ág̃a las 2 y 16 de la mañana. No, amombe'usénte ko sapy'aite. Ko árape ko ñe'ẽ mbo'ehára Martín-ndi, ha ha'e omombe'u chéve ha'e oĩha la Emilio, Emilio Aquino rekovia, ha he'i che, che rombohapéta Katia, he'i, ko'ápe ko eñe'ẽrõ la guaraníme, hetaiterei tendápe reikéta, ko'ápe ko ojehechakuaa, ojehecharamoiterei ñane ñe'ẽ, he'i chéve. Che pe ame'ẽ ndéve che palabra, he'i, Che rombohapéta ha a lo mejor ág̃a che ajerretira vove epyta nde che rendaguépe, he'i chéve. Ko ka'aru che añe'ẽ hendie, ha upépe, upépe ha'e he'i chéve, añoambarete Davídpe, he'i ha che aiméta ndéve g̃uarã, Katia, he'i che, etopa haguéicha avei, he'i che, che irũrã ko'ápe, che aiméta ko'ág̃a ahechuka hag̃ua nde la tape. Ha Iporã. asy. Oiporã. Iporã. Vy'aporã nde, Katia. Amaitei jey Martín-pe ág̃a. Aguyje. Jajapo jeýna peteĩ aty peichagua. Sí, jajapo jeýta, osẽ porãiterei kóva ha ñanemokyre'ỹeterei avei la añetehápe. Ko, ko mbo'ehára David omombe'u va'ekue ñandéve, ha'e omombe'u va'ekue oréve roimérõ guare mokõi mbo'esyrýpe, che chemandu'a. Ha ko'ág̃a katu omyesakã heta mba'e che ko'ápe ahai poteĩ. Che kuatiahaípe ahai mba'eichaite emombe'u jey la ore la historia. Ág̃a che ajapóta, amohasáta ipotĩme ha ambohasáta ñande ñande atýpe ikatu hag̃uáicha jaguereko José Asunción Flores rembiapokue ha la ñande guarani mba'éichapa oike va'ekue léi guasúpe avei. Aguyje, Katia, péa iporã. Aguyje mante pendéve ha ko'ã peve che ag̃uahẽ porque che ropehýi la mbo'eharakuérape. Oĩma, oĩma. Mbo'ehára Magalí ñahendumína mbykymi upéicharamo ñamboty hag̃ua upéi mbo'ehára David ombotýta ñandéve ikatúramo mbo'ehára David. Oĩma. Néi, chéverõ g̃uarã avei ko'ã mba'e ojejapo py'ỹi va'erã, hi'ãnte upéicha ñane remimbo'ekuéra oikuaa porãvéta hína mba'eichaitépa hína pe guarani reko ñande Paraguáipe. Añetehápe chéverõ g̃uarã pe purahéi, puraheihápe ñande jaikuaa mba'eichaitépa hína pe ava'aty ojepokuaa ha oñemoambue añetehápe ohóvo. A partir de las canciones nosotros muchas veces podemos ver, ¿verdad?, el reflejo de lo que fue la sociedad, de los cambios que fueron atravesando, ¿verdad?, a través de los años, y también ver cómo florece el idioma, ¿verdad? Porque añetehápe chéverõ g̃uarã umi José Asunción Flores rembiapokue ha ambue Demetrio Ortiz, Félix Fernández umíva nda ndaijojaháiva chéverõ g̃uarã, ndaipóri umi ãichagua oipuruetéva péicha la guarani omboheko hag̃ua umi mba'e péicha iporã porãvéva. Para mí la capacidad de resumir, verdad, en cada referencia, en cada metáfora que ellos utilizan así al componer es algo que hoy por hoy yo creo que se se debería de trabajar más, se debería de potenciar más, porque imagínate la cantidad de canciones que tienen esas ideas tan, tan ricas, ¿verdad? Tan chéverõ g̃uarã mbo'ehára akokueheve péichagua ñande jaguereko peteĩ clase ha heta mba'e ñañepyrũ ñañe'ẽ ore hína ore remimbo'ekuéra ndive ha heta mba'e ha'ekuéra ojapyhy péicha avei pe purahéi rehehápe. Upeichaite. Ha upévango ñamba'apovéta hína ág̃a ñembosako'íta hína pe tembipurúpe la nueva retórica. Ikatu hag̃uáicha ñamombareteve ajépa pe umi ñe'ẽ porã oipuru ikatu hag̃uáicha oipy'a rupi ajépa maymáva omoñe'ẽva térã ohendúva pe ipurahéi ajépa. Ha upéi mba'éichapa oroviaukase ñande umi mba'épe mba'éichapa oargumenta ajépa. Ha mba'épa omog̃uahẽse ñandéve avei. Ha umíva ikatúta ñembosako'ína pe nueva retórica rupive hína ajépa umi tembiapo ñamboguatáta jahávo hína. Hetaite oĩ ñane rembiaporã, hetaite oĩ ñañe'ẽ hag̃ua ajépa. He'i oĩko peteĩ ñe'ẽ, ndajarekói oja'o arã por lo menos ja'e'arã heta oĩ ajépa. Ha upéva la oiko aja he'i, ndikatúi ñanamindu'u mba'eve hína ko'ág̃a katu heta mba'e ja'e. Néi mbo'ehára Juana Dávalos. Héẽ, mbo'ehára Eliodora niko rombosako'íkuri ore remimbo'ekuéra mokõiha mbo'esyrypegua Guarani reja, ha'ekuéra ojapo peteĩ técnica panel mbo'ehára Eliodora-ndi castellano-pe. Ha ore roiporavókuri umi mba'épa mba'érepa ohaíta. Ha ombohasapaite hikuái guaraníme, upévango ore rohechaukase avei umi temimbo'ekuéra ojeporekava'ekue pe guaraníre, mba'érepa ha'e lengua materna, mba'érepa mba'éichapa okakuaa ohóvo, mba'épa hembiasa, mba'épa mba'éichapa ojehai pe iachegety umívare, ha'ekuéra ojeporeka ha rohendukaseténgo peẽme. Oimérõ jepe naiporãiterei oja oñeha'ãmbaitéma hikuái ha upéva ore roguerohory. Ha ág̃a katu ndaikuaái mbo'ehára Eliodora japytámapa ág̃a arapópe g̃uarã. Japytátama. Ha upéicharamo ijáramo peẽme pe arapópe roĩta mbo'esyry mokõiha Mokõiha mbo'esyry ndive ohechauka hag̃ua, ohenduka hag̃ua peẽme ha'ekuéra ojeporekava'ekue guarani. Ha pe mbo'ehára David omoneĩ'arã ore ijaravo hína, Oĩma, ijaravo ore oĩma, jaikepaitéta. Jave hína. Ñaimína ore mbo'ehára David nde aravo ikatu hag̃uáicha Jaikéma upépe, jaikéma, ñaiméta upépe, ñaiméta. Katuetei. Ha poipepirũ oiméramo ija peẽme pehendumi hag̃ua chupekuéra. Péva piko ko aravópe jey ñamoñepyrũta hína. 18:30 hasta 18. 18:30. 18:30, oĩ porã, oĩ porã. 18:30 ko iporã oĩma upéicharõ umi og̃uahẽva hembiapohágui. Upéicharamo ko arapo. 18 ñamoñepyrũ ha oĩ mótope ha mba'e oúva pe Oĩ porã, hembiapohágui oĩ porã. hasyeterei chupe oike hag̃ua. 29 hína aja, ndajavéiramo. 29. Oĩetéma, 29, oĩetéma. jueves 29. Pépe ñaiméta. Jajocháta. Oĩma. Nde, nde, nde rembohasáta mbo'ehára Juana pe joajuha ág̃a pe enlace. Ha péicha Mbo'ehára jaike hag̃ua. Eliodora ombohasáta. Oĩma, mbo'ehára Eliodora, oĩetéma. Péa che ombohasávo, che ambohasáta che remimbo'ekuéra ápe oĩvape voi hína. Péicha jajujuhútantema ko'ápe ág̃a. Iporãiterei upéva. Iporã, iporã jajapo katu upéva. Mbo'ehára David upéicharamo ñamboty hag̃ua. Ha ndéko remboty hag̃ua chéko romoirũnte hína ko'ápe. Ndéko remomýi ko aty guasu ko arapegua hína. Upéva rehe nde mbo'ehára Francisco Aníbal heta aguyje ha opavavete ápe mbo'eharakuéra, mbo'ehára Juana, Teodora, avei mbo'ehára Inocencia, Magali, ndekuaái mávapa ambuéva oĩve hína mbo'eharakuéra ha upéicharamo temimbo'ekuéra irundyha, mbo'esyry, mbohapyha, mokõiha, peteĩha megua, aguyjevetémante peẽme ha javy'aiterei che ahasa porãiterei penendive ha ñame'ẽjeýta péicha ko arapo oúvape. Aguyje jey ndéve ha vy'apavẽ mbo'ehára Aníbal ko tembiapo guasuete rehe. Aguyje mbo'ehára. Ikatúpa ñaguandymi la ñane cámara ikatumi avei upéicha mbo'ehára Magali onohẽ hag̃ua la foto la para la farándula he'i péicha. Che base jeýma hína. Mba'eve ndoikóirõ pende akãchara'imírõ hína, porque ko ñavi oñenóma mba'e hína, ajépa. Tupã guivéntema. Tupã guivéntema. Oĩ porãiterei. Katia jepe ne'ĩra oke piko mba'e ñande jakéta. Péicha. Oĩetéma upépe. Pépe. Oĩetéma upépe. Oĩetéma. Néi, ha upéicharõ mbo'ehára David, aguyjevete nde oremoirũre, aja orembojeroviáre, che ha'e orembojeroviaitereiha ha mbykymíta hese peẽme. Mbo'ehára David ko che remimbo'ekue ha katuete aju ñe'ẽ hendive ha heta mba'e ore orekombo'e ajépa oikove oĩ la mbo'ehára mba'épa oñangarekóne ikatu hag̃uáicha rosẽ porãmba ha che akuái ndambe'u jeasuekuéra mba'épa he'i akue che mbo'ehára David, Magalípe ambe'u he'i akue che mbo'ehára David peáke ñangareko ha pe péicha rupi aha porã hese hína ha ndaipóri peteĩ ochakãra chéve che ikuãme hína ha'e chupe ha avei sapy'ánte pe oiko jave pe aranduchauka paha oĩma nda pe interventor ha katueterei aime'arã che mbo'ehára David ndi káda año ha upépe heta roñomongeta heta mba'e he'i avei che ha upéicha rupi che mbohetia'e che mokyre'ỹ ajépa opa mba'e ko tembiapo ha la ha'e oĩtava jeroviaitéima oĩ ha ha'e haguéicha je'i ndahasýi ko'ã tembiapo jejapo oĩtarõ ñandive ajépa mbo'ehára David-chagua ajépa heta mba'e ombe'u. Oikuaapaitéva, apohapéntepa ha Néi, upéicharamo. Aguyjémante peẽme, aguyje. Upéicharamo aguyjevete maymáva oremoirũ avei mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra ha irundy mbo'esyrypegua hi'ã che oĩmbaite ko árape. Ha péina romog̃uahẽta hína ko tembiapo ijapoha ko romog̃uahẽta upéicha ñande sãmbyhyhárape ikatu hag̃uáicha omoneĩ ñandéve ha ikatu omopa'ũ jey ñande ikatu hag̃uáicha ñamba'apo jey ambue ára. Néi, che rory pende rechávo porohayhu mbarete tractor-cha ha tapendepyhare porãite. Nde avei. Nde avei.